Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, Gospod naš Isus Hristos, Bog od vječnosti, Sin Boži, postao je čovjek radi nas, radi naše spasenja, da bi svojim životom i radom na zemlji, propovjedajući svoju nauku, čineći mnoga čuda, osnovao crkvu kao riznicu spasenja. Svoju božansku propovjed o starstvu nebeskom vječnom životu otpočeo je upravo riječima svetog Jovana Krstitelja: pokajte se jer se približi carstvo nebesko. A carstvo nebesko, to je On koji je došao na zemlju da nam daruje život vječni. Ali prije svoje propovjedi, a poslije krštenja, naravno na rijeci Jordanu, svetog Jovana Krstitelja, otišao je na Galilejsko jezero da tamo potraži neobične ljude, proste, obične ribare, siromašne, ali upravo njih bira za svoje apostole, a izabrao ih je 12, znajući dubinu njihovog srca i njihove vrline, znajući da će oni kao prosti i obični ribari, nadahnuti Duhom Svetim, zaista postati lovci ljudi i njegovu nauku, kada on na nebo ode, a oni Duha Svetoga prime, prošire po cijelome svijetu i krste sve narode u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Eto, čuli ste današnje evanđelje o izboru svetih apostola, koji su zaista sav svoj život posvetili Hristu i njihova životna uloga bila je to da budu apostoli, što znači poslanici, poslani od Gospoda, da do kraja života žive njegovim životom, njegovu nauku propovijedaju i njega posvjedoče mučeničkom smrću, jer je sam Gospod prorekao da će svi koji ga slede stradati u svome životu, jer je Hristos na krstu stradao da bi vaskrsenjem pobjedio grijeh, smrt i đavola. Ali prije dolaska Hrista na zemlju, po Božijem promislu, pojavio se najveći čovjek rođen od žene, najveći prorok starog zavjeta, pojavio se sa ulogom da pripremi jevrejski narod za dolazak Hrista, da bude preteča Hristov i da bude njegov krstitelj. Mi znamo da je to sveti Jovan Krstitelj, čije rođenje danas proslavljamo. Praznik se zove u narodu Ivanđan, jer je to samo druga varijanta njegovog imena, Jovan Ivan. Zaista je rođen sa posebnim Božjim promislom, od bezvjetnih roditelja, od starih roditelja, sveštenika Zaharija i majke Elisavete, koji u dubokoj starosti još jedino se naduju milost Božju da ih Bog obdare djetetom, jer djete je zaista radost Božja i potvrda naše ljubavi prema Bogu i jedno prema drugom. A oni djece nemaju, a veoma pravedni i pošteni. Moleći se Bogu u oltaru, svešteni Zaharije imao je viziju anđela, to je bio arhanđel Gavril, koji mu je rekao da će mu žena roditi sina. On je bio malo sumničav, tražio je znak sa neba i anđel mu je rekao: evo, onemećeš i nećeš ugovor da se to ne desi. A djetetu kada se rodi, daj ime Jovan. I on će biti zaista veliki, najveći, bit će prorok najvišega i pripremit će put pred njegov dolazak. I kada se dijete rodilo, htjeli su da mu dadu ime Zaharije po ocu. Majka Elisaveta je govorila da mu ime Jovan. Pitali su njega šta on misli napisao na tablici Jovan i progovorio. I svima objavio šta mu se desilo prije 9 mjeseci i ko će biti to dijete. Poslije 6 mjeseci
rodio se Gospod naš Isus Hristos u Vitlejemskoj pećini. Zloglasni Irod, rimski namjesnik za Palestinu, plašeći za svoj presto, pobije 20.000 vitlejemske djece i okolini, misleći tako da će ubiti novorođenog cara. Naravno, arhanđel Gavrilo javlja Josipu da sa djetetom i majkom bježi u Egipat, a isto tako je li savjeti da svoje dijete skloni u pustinju. Ljut i bijesan što nije našao sina sveštenika Zaharija, Irod naređuje da se ubije Zaharije i zaista želati su došli pred vrata hrama i posjekli ga mačem. A majka u pećini umire i dijete prepušta Božjoj volji, to je s anđelima da ga oni hrane i čuvaju u pustinji. Sveti Jovan po Božjoj promisli odrastao u pustinji i naravno živio kao anđeo na zemlji. I cijeli život je bio anđeo na zemlji. Kada je trebalo da Hristos pokaže svijetu ko je šta je, a već 30 godina živio na Nazaretu sa svojim stricom Josipom i majkom učio drevodeljski zanat, on dolazi na rijeku Jordan upravo Jovanu da ga on krsti. A prorok Jovan progovara, gle, jagnjet Božije koji uzme na sebe grijehe svijeta. Krštava ga i ako kaže ti treba mene da krstiš, a ne ja tebe. Iako je govorio, kada su ga pitali, jesi ti Hristos? Ne, ja sam glas onoga koji viče u pustinji, pripravite put Gospodnji. Ide za mnom mnogo veći, kome nisam dostan drešiti ni perfusa obuće njegove. Ja vas krštam vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. I poslije krštenja Gospod Isusa Hrista, Jovan završava tamnici kao pravednik i veliki prorok i zloglasni stari rod mu osjeca glavu. Mučenički postradao i sve te događaje iz njegovog života crkva proslavlja. Slavljenje njegovog rođendana je također dokaz da je bio zaista veliki čovjek. Jer ako pogledamo crkveni kalendar i žitije svetih, vidjet ćemo da se rođendani ne slavi, nego datumi upokojenja svetoga čovjeka i odlazak iz ovog života u vječni život. Ali njegovo rođenje je bilo s posebnim Božim promislom i zato se slavi. Crkva slavi samo rođendan Gospoda našeg Isusa Hrista, to je Božić. Presvete Bogorodice, to je mala Gospodina. I evo, Ivanđan ili Jovanđan, rođenje svetoga Jovana Krstitelja. Jer su te tri ličnosti rođene sa posebnim Božim promislom da budu nosioci spasenja ljudskoga roda, spasenja od grijeha, smrti i đavola. Vidjeći primjer njihovog života, života svetog Jovana Krstitelja i svetih apostola, i mi, braćo i sestre, imajmo revnosti u vjeri, u sledovanju u Hristu, kroz molitvu i post, pripremajmo se za sveto pričešće, jer se u svetom pričešću nama Hristos daje u vidu hljeba i vina kao zalog vječnog života. Jer on je rekao, ko jede moje tijelo i pije moju krv, ima život vječni, ja ću ga vaskrsnuti u posljednji dan. Neka je slava i hvala svetom Jovanu Krstitelju i svetim apostolima, prije svega Gospodu našem Isusu Hristu sa Otcem i Duhom Svetim, sada i uvijek i u sve vijekove vijekova. Amin. Amin.